Трайдер? Кара ли хаман йоклый? Улым, Зульфе, тойга сана каласын алтырым, Трайдер. Эйте, унаклар киле хазыр. Тур улым, тур бағыр, Трайдер. Кинолик, матур костюмларын сені кіте. Келін сені кіте алала бірса. Эйте, тур. Бас, Трайдерді. Бір секіріп. Шаулатып яшейбіз жерні, желда оларны жеңгіп, нендей бәләләр келсе дә йөрмейбіз башны иіп. Бирішмейбіз бір неге дә, біз имән кібік әлі, ішітсін әйді бар ғалым біз татар егітләрі. Саф жаннар жылы, саф сию юреклерде. Була біле біз шаянда, біз тую зиреклерде. Гел алда булу ойларда, ерме біз артта қалы. Біз не барда яхшы білсін, жырлый біз дүния яры. Бу дүнияда егітлерінің йоқ біздің кібікләрі. Сызғыра біз дүния яры, біз татар егітләрі. Бу дүнияда егітлерінің йоқ біздің кібікләрі. Сызғырабыз дүния ярып, біз татар егітләрі. Үйленсе татар егіті, шаулаттыра тойлары. Біз бі татар егітләрі, бейік қалық ұлары. Тәні бізді татар қаны, қолларда ешіл әлем. Дуслар болып ешіг әлі, дуслашып әйді. Сәләм! Бу дүнияда егітлерінің йоқ біздің кібікләрі. Сызғырабыз дүния ярып, біз татар егітләрі. Бу дүнияда егітлерінің йоқ біздің кібікләрі. Біз татар егітләрі. Бірішмейбіз бір негеде, біз имән кібік әлі. Ишітсін әйді бар ғалым, біз татар егітләрі. Идите сюда! Келегис, келегис! Айда, айда, к нам! Я кому сказал? Идите сюда! Бегом сюда!